na pato. Kay hapon nating panihapon nagyudila. So akong ipakita ko mga pato nga gamay na lang. Kay nahurot na og kahalin. Yurot og ihaw. So atang na sila o atang. Ingon ani ni sila basta magpakaon na magtapok hindi sila nako. So dere. Ari na. Para man sila iksahan og feeds. Tara. Tira oh. Pa. So pag kuan pag naami trabaho o baligya kada adlaw kuan ako ilawag sa ila ang mga lamaw-lamaw sobra nako sa kuan